levu vinaka edaidai. Kua ni guilecava, e au sara tale ga da dau veitalanoa kina vata kei Daunivucu, era na dau buli sere. Vakanuinui vinaka, keirau vakabula tale tiko ga ena veiwekani qo, noqu turaga Dreus, era na qai vakamacalataki ira mada ga ena siga levu vinaka nikua. Bula vinaka Dreus. Io, ni bula vinaka. Vinaka. Qo ga o Vanavasa Matia. Au turaga ni Yanuca mai Serua, au vakabauta niu sa lesu oti ke ena yabaki sa oti. O, koya. Ena vuku ni dua noqu katokatoni a mai, au vakasamataka ni a bau levu sara ga era taleitaka na sere ya. Au lai rogoca tiko na kena feedback, au lai sarava, au vakila tiko ni noqu tiko i tuba. Au vakavinavinaka ni karua ni sere tale. Au mai, au dabe tiko kina qo ena vale ni walesi ena mataka ni, na yakavi nikua meu na biuta tale ni tiko kina na dua na karua ni noqu sere. Me vaka eda na qai veitalanoa tiko kina vakamalua. Na vakalevu sara vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai na siga levu vinaka nikua, o ratou na mata ilawalawa na Cakau ni Sici. O cei so na ni vakamacalataki iratou na lewe na nomuni matasere qo na Cakau ni Sici? Naka, au na via vakavinavinaka tale ga vei rau na noqu tauvu. O rau na turaga ni Lau, rau, au lewe tiko ni noqu matasere na siga nikua. Au vakabauta ni rau dau lagasere tale tiko ga ina matasere ni Matasere na Dela Yatova. Ka keitou mai veitomani tiko kina na kena katoni tiko na karua ni noqu sere. Koya. Vakavinavinaka tiko vei rau o Waisiki Masirewa vata kei Meki Cagialau. Na kevaka drau vakarorogo tiko mai na yakavi nikua. Au sa vota tiko na sere qo, nodatou sere, drau sa cavuti tiko kina ena vuku ni kena vakatarogi tiko na yaca ni turaga keitou veimaliwai vata tiko ena siga nikua. Na vakalevu sara, turaga Dreus, Cakau ni Sici. Vakamacalataka tale mada vakadua. Qo na matasere ga na Cakau ni Sici qo, me vaka au sa vakamacalataka oti, o koya e vakayaca tiko ena dua na yanuyanu. Yanuyanu qo e ciri taudua wale sara tu ga i wai. Sa dina. Meu kaya na wasawasa karakarawa qai ciri tu kina na vuniniu qo. Ciri tu kina yanuyanu qo, e dua tu kina na vuniniu. Oi. Me vaka au sa vakamacalataka oti, yanuyanu Nukuvula. Sa dina. Koya e vakayacani tiko kina na matasere qo. Baleta ni yanuyanu qo keitou taukena tale tiko ga ina koro. E vakayacani tale tiko ga ina matasere qo. Cakau ni Sici. Matata vinaka na kena vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai na siga levu vinaka nikua, vakarau meda na rogoca tale ga na sere oqo. A vica tale tiko ga na nodra sere era sa dau rogo tiko na Viti FM, vakamacalataka mada e rua ya. Rua, e? Rua na sere. Dua na sere ga ko a sa mai katona i kena macawa sa oti, sa mai tavoci kena yabaki sa oti. Koya. Na Lewa Beli. Vakabauta ni a ra taleitaka sara levu na dau vakarorogo. Koya. Kau vakavinavinaka ni matasere tale, e dua na matasere kau a sa vakaraitaka oti tale ga, e dua na noqu sere tale ga au a sa solia e tautuba. Eratou lai lagata na Tauvu Tribute. Au vakavinavinaka ni au sa lai register-taka na sere ruarua. Kena ikatolu ni noqu sere qo. Au vakabauta ni oni na taleitaka na dau ni vakarorogo. Na vakalevu sara ni vakamacalataka mada. Bilo Sakavoro. Io, na Bilo Sakavoro qo, e dua na noqu turaga naita. Au vakabauta niu a tiko mai Taveuni. Au tiko vakarautaki tiko mai Taveuni, a sa lai kerea tiko yani vei au. Ke rawa niu vola e dua na kena sere. Na kena sere me baleta ni sa mai biuti koya toka na marama watina, na noda lomani. Ena vuku ni dua na ka a yaco. Koya. A koya me vaka au sa talanoataka tiko ena sere. Kevaka oni na qai vakarogoca tiko na sere, au sa talanoataka tiko kina vamatalalai. Me baleta na nodrau veikilai na turaga naita qo vata na marama naita. Sa dina. O marama, e marama ni Mudu koro, me vaka au cavuta tiko na yacana Heidi Saisaikula, i vei na vanua vakarorogo tiko mai kina siga nikua. Au sa vota tiko kina na sere qo vei kemuni. Vaka tale ga kina na turaga tamana, na watina, o Naduva, Simione Naduva. Au vakabauta ni au a rogoca tu kena italanoa ni sa lako i valagi. Sega ni macala sa lesu tale beka mai Viti, au saga tiko meu vakatarai koya na gauna qo. Turaga tale ga ni koro. Turaga ni Nausori koro. O, io, sa dina. Na Vunimono, e? Vunimono, Nausori koro. Sa dina. Au vakasaga tiko meu tarai koya, au sega ni tarai koya rawa tiko. Naka. Io, vakabauta na sere qo e sa na qai rawa ni na qai tarai au mai kina. Kevaka e sa na rogoca na sere qo. Na vakalevu sara vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai na siga levu vinaka nikua, na matailawalawa na Cakau ni Sici ena sere Bilo Sakavoro. Dua tale ga na ka, kerea ni votai tiko ga na sere qo vei iratou na wekaqu qo, na turaga na Vunivalu e Serua, na turaga na Tui Daga, o Semisi Turaga Vakacava, vaka tale ga kina vei ira na SNS staff ni Shop and Save mai Navua Branch. Sa votai tiko vei kemuni na sere qo, vaka tale ga kina vei turaga ni ovisa mai Naicegu Levu, o Lui kei na marama watina kei Elia Waqanidrola. Na vale. Vosoti iko lewa mo qai nanuma. Matanicagi e dau veivukiyaki. Mo vosota daulomani. Vakaci loloma na kena yarogoci rawa tiko vei keda na siga levu vinaka nikua, sobo na matanicagi e dau veivukiyaki. Vosota daulomani. O ratou na matailolo na Cakaunisici, veivakamarautaki na siga levu nikua. Veisureti tale ga, vinaka vakalevu sara, turaga Dreus, ena siga levu vinaka edaidai. Ka gona keirau sa vakanuinui vinaka levu tiko yani na siga levu ni vinaka nikua, sema tiko mai na